BJP ni bwkhaktwi Khumulwngo songchajakha kotor lukuthum panda. BJP ni haktor achukphang JP Nadda no lamsugwi TTAADC hapangni achukthaio achukjak Tipra Mothani bwkhaktwibo BJP ni haktor achukphang JP Nadda no lamsugwi Khumulwng hapma lamao lamsukma banner tisajakha. Abo bai Khumulwng hapangni bwkhaktwi JP Nadda no borom rwmani mangpili kasaka. Phiya aboni logi logi Khumulwng amchaini bebak hatini phalnok sojak wngma bai bodolno kebengmani dadak sidak phunugwibo rwkha. Tei luku kuthum panda songchama lamao "We demand Greater Tipraland" hwnwi swijak Tipra Mothani bana bai lama bachalaijak mangpilibo nukjakha Tipra Mothani bwkhaktwi. Tei thai thaio lama kasujagwi chopropjagwi tongmani koktwma manibo tongo hwnwibo sakha Tribal Welfare ni Minister Rampada Jamatia. Jottoni mai bebosta khlaiyani lama, twi, sikha, saisto, boni bagwi khlaiyani naitongmani. Bono kasunairok hwnkha hwnkhe to nichoi bo to kahani kok wngliya. Hwnkhe santipurno bhabe bo khaimano lama kasa, tar mane to bono Janata Janardan ulo jawab rwnai ta, hai jora wngnai. Sijakya bole, jepa sui je khe bono themano. Hani borok bo twmarok tolang swijak khe nugo ta. Hani borok bo jotono. Bo Greater Tipraland tamo bo to borok jara thepangnai bo sama sinai ta. Bwswk jora. Ni to kuno party ni oro bumung kwrwi. Jaga jaga o Kamalpur rogo, bini jaga rogo, ekta nukmani kaso wng khwnao. Hwnkhe ulo salio teisa pore chwng samanai. Kasoi bo bidi khlai maya ta. Age CPM song bo haino bahut kasoi khlai kha bo. Saborok kaso abo sai da mano? Bo to jara Tripura no santi naiya borok kaso. Tripura no unnoyon naiya borok kaso. Karon Delhi ni chini Bharatiya Janata Party ni National President phainai, prithibini mamla se party kotor ni oroni asok nang jat president bo phainai. Bo to Tripura ni kahani bang se phaiya. Bono kaso mane to Tripura ni ha nainai rok ya ta jara kaso nai rok.